Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1 yaş çocukların kullanabileceği büyüklükte kapüşonlu çok güzel bir hırka çalışması yapacağız. Hırkamızda haroşa örgü modelini kullanacağız. Bir de arkadaşlar ilik düğme kısmında, kapüşonun kenarında ve cep kapağında düz kenar çalışması yapacağız. Onun dışında da tekli lastik örgü kullanacağız. Yani örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız bile bu hırkayı rahatlıkla örebilecekler. Şimdi kullanacağım malzemeleri de söyleyeyim arkadaşlar. Daha sonra birlikte yapımına geçelim. Alize'nin Happy Baby'sini kullanacağım. 100 gram ağırlığında, 330 metre uzunluğunda bir ip. Şiş olarak da 3,5 numara misinalı şiş kullanacağım. Arkadaşlar çok gevşek örüyorsanız 3 numarayla örmenizi tavsiye ediyorum. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olarak yapacağınız beğeni ve yorumlarla beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi hazırsak yapımına başlayalım. Şişime klasik ilmek atma yöntemiyle 90 tane ilmek atacağım. Roba artışlarım bitene kadar normal bir şiş kullanacağım arkadaşlar. Çünkü bugün taşlı bir ayraç kullanacağım. Masaya temas ettiği zaman zarar vermesin diye roba artışlarım bitirene kadar normal şişle, daha sonra misinalı şişle devam edeceğim. Ama sizler buradan itibaren misinalı şişinizi de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi klasik ilmek atma yöntemiyle ilmeklerimi atıyorum. Şimdi ilmek sayımızı 90'a tamamlayalım arkadaşlar. Şişime 90 ilmek attım. Şimdi baştaki ve sondaki 3 ilmeğime bir iç çalışması yapacağım. Buna düz kenar çalışması da diyebilirsiniz. Ama bu şekilde yapmanız gerekmiyor. Dilerseniz benim gibi, dilerseniz tamamını haroşa olarak da örebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama ben çok yakıştığını düşünüyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir görüntümüz olacak. Yapmak isteyen arkadaşlarımız için ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. İlmeklerimizi attık ve ipli kısmımızdayız. Yani örgümüzün arka yüzündeyiz. Şimdi arka yüzümüzü öreceğiz. Burada ne yapıyorsam arkadaşlar, her arka yüzümüze geldiğimizde aynı işlemleri yapacağız. O yüzden lütfen iyi izleyelim. Örgümün arka yüzündeyim. İpim kendimden tarafta. Baştaki 3 tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın ipim kendimden tarafta. 3 tane ilmeğimi örmeden şişim alıyorum. 3 tane ilmeğimi aldım örmeden. İpimi arka tarafa atıyorum. Çünkü ben haroşayı düz örgü olarak örüyorum. Sizler ters örgü örüyorsanız ipiniz kendinizden tarafta, ters örerek devam edeceksiniz. Ama dediğim gibi ben düz olarak ördüğüm için haroşayı kenar ilmeklerimden sonra sonda 3 tane ilmeğim kalana kadar düz örgü olarak devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar sonda 3 ilmeğimiz kalana kadar ilmeklerimizi haroşa olarak örelim. Bu arada binada tadilat var arkadaşlar. Gürültüler için şimdiden özür dilerim. Sonda 3 tane ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi haroşa olarak öreyim. Sıra sonunda 3 tane ilmeğim kalana kadar örgümün arka yüzünde ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Şimdi yine ipi kendimden tarafa alıp sondaki 3 ilmeğimi örmeden şişim alıyorum. İp kendinizden tarafta olacak arkadaşlar, bu tarafta. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Örgümüzün ön yüzünde baştaki 3 tane ilmeğimizi düz örgü olarak öreceğiz. Bakın arkadaşlar, ipimiz 4. ilmeğimizde takılı. Yani bunun bu şekilde olması sizi yanıltmasın, böyle olması gerekiyor. Şimdi baştaki 3 tane ilmeğimi, ilk ilmeğim dahil, düz örgü olarak örüyorum. 1 2 ve 3. 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi ön bedenim için 17 tane ilmek ayıracağım. 3 tanesini sayıyorum burada. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Baştaki 3 ilmeğimi düz ve 14 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Yani toplamda 17 ilmek ön bedenim için ayırdım. Bir tane artış yapıyorum. Ayracımı takıyorum. Örgüye yeni başlayan arkadaşlar lütfen ayraç kullansınlar. Ben normalde ayraç kullanmıyorum ama sizler anlayabilin artış yerlerini diye ayraç takıyorum. Arada 2 tane ilmeğim var. Haroşa olarak örüyorum. Bir ayraç da buraya takıyorum. Bir artış yapıyorum. Ve kol bedenim için 11 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11. Bir tane artış yapıyorum.
Ayracımı takıyorum. Arada yine 2 tane haroşa ilmeğim var. 2 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Buraya da ayracımı takıyorum. Bir artış yapıyorum. Ve arka bedenim için 26 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ve 26. 26 ilmeğimi arka bedenim için haroşa olarak ördüm. Bir artış yapıyorum. Ayracımı takıyorum. Aralarda 2 tane ilmeğimiz var. 2 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 2 haroşamın yanına da yine bir ayraç takıyorum. Bir artırma işlemi yapıyorum ve diğer kol bedenim için yine 11 tane ilmeğimi haroşa olarak öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Bir artış yapıyorum. Ayracımı takıyorum. Arada yine 2 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Ayracımı takıyorum. Bir artış yapıyorum. 17 tane ilmeğimiz de diğer ön bedenimiz için burada olmalı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ve 17. 17 tane ilmeğimizi de ön bedenimiz için öreceğiz. 14 tanesini haroşa, 3 tanesini düz öreceğiz arkadaşlar. Şimdi 14 tane ilmeğime, yani sonda 3 tane ilmeğim kalana kadar haroşa olarak örüyorum. Düz kenar çalışması yapmak zorunda değilsiniz dediğim gibi. Yani buraları da haroşa olarak örebilirsiniz. Ama gerçekten yakışıyor arkadaşlar. Yani örmenizi tavsiye ederim. Bakın sonda 3 tane ilmeğim kaldı. Örgümün ön yüzünde olduğum için bu 3 ilmeğimi sıra başında olduğu gibi düz örgü olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim, ipli kısmımda. Ne yapmıştık bir önceki arkadaşlar? Arka yüzümüzde ilmeklerimizi attıktan hemen sonraki sıramızda arka yüzümüz. İpimiz kendimizden tarafta. Baştaki 3 tane ilmeğimizi örmeden şişimize almıştık. Yine aynı şekilde 3 tane ilmeğimizi örmeden şişimize alıyoruz. Ve haroşa örgü olarak devam ediyoruz. Örgümüzün arka yüzlerinde, yani bu ipli kısımda arkadaşlar herhangi bir artırma işlemi yapmıyoruz. Kenar ilmeklerimiz için ipimizi kendimizden tarafa alıp baştaki 3 ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ve ilmeklerimizin tamamını sonda 3 tane ilmeğimiz kalana kadar artırma ilmeklerimiz de dahil haroşa olarak örüyoruz. Kenar ilmeklerimi örmeden aldım ve haroşa olarak devam ediyorum. Hırkamız sadece haroşa örgüden oluşuyor arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay. Arkadaşlar şimdi bu şekilde sadece haroşa örgülerle hem ayraç arasındaki hem de artış ilmekleri dahil, yani bütün ilmeklerimizi sonda 3 ilmeğimiz kalana kadar örgümüzün arka yüzünde haroşa olarak örelim. Baştaki 3 tane ilmeğimi örmeden şişime aldıktan sonra ilmeklerimin tamamını herhangi bir artırma ya da eksiltme işlemi yapmadan örgümün arka yüzünde haroşa olarak ördüm. İpimi kendimden tarafa alıyorum ve sondaki 3 ilmeğimi yine örmeden şişimin üzerine alıyorum. Örgümüzün arka yüzünde yapacağımız tek işlem bu arkadaşlar. Baştaki ve sondaki 3 tane ilmeği örmeden şişimize alacağız. Aradaki ilmeklerin tamamını da haroşa olarak öreceğiz. Yani arka yüzlerde herhangi bir artırma ya da eksiltme işlemi yapmayacağız. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Artırma işlemlerimizi hep örgümüzün ön yüzünde yapacağız. Bakın yine ipim arka tarafta, yani 4. ilmeğimin arkasında. Örgümün ön yüzünde olduğum için bu baştaki 3 tane ilmeğimi, yani örgümün arka yüzünde örmeden aldığım ilmeklerimi örgümün ön yüzünde düz örgü olarak örüyorum. 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm ve haroşa örgülerle devam ediyorum. Ayracımı gördüğüm yerde de artış yapacağım arkadaşlar.
Ayracıma kadar ilmeklerimi haroş olarak ördüm. Ayracımı gördüm. Ön yüzümde olduğum için hemen artışımı yapıyorum. Ayracımı bu tarafa alıyorum. Arada 2 tane haroşa ilmeğim var. Yine haroş olarak örüyorum. Diğer ayracımı da alıyorum. Ve ayracımın bu tarafından da bir artış yapıyorum. Ve yine buradaki ayraçlarımın bulunduğu yere kadar haroşa örgü olarak devam ediyorum. Ayracıma kadar ilmeklerimi haroş olarak ördüm. Artışımı yapıyorum. Ayracımı bu tarafa alıyorum. Arada yine 2 tane haroşa ilmeğim var. 2 tane haroşamı ördüm. Ayracımı taktım. Bir artış da bu taraftan yapıyorum. Ve diğer ayraçlarımın bulunduğu yere kadar haroş olarak devam ediyorum. Artış işlemlerinin de artık anlaşılır olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Örgümüzün ön yüzünde ayraçlarımızı gördüğümüzde hem sağından hem de solundan birer tane artış yapacağız. Şimdi ben ayracıma kadar öreyim arkadaşlar. Ayracıma kadar ilmeklerimi haroş olarak ördüm. Artışımı yapıyorum. Ayracımı bu tarafa alıyorum. Aradaki 2 tane ilmeğimi yine haroş olarak örüyorum. Diğer ayracımı da alıyorum. Bir artış da bu tarafından yapıyorum. Ve yine ayraçlarımın bulunduğu yere kadar ilmeklerimi haroş olarak örüyorum. Ayracıma kadar öreyim. Ayracıma kadar ilmeklerimi haroş olarak ördüm. Artışımı yapıyorum. Ayracımı bu tarafa alıyorum. Aradaki 2 tane ilmeğimi haroş olarak örüyorum. Diğer ayracımı da alıyorum. Bu tarafından da artış yapıp sonda 3 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi haroş olarak örüyorum. Sıra sonunda 3 tane ilmeğim kaldı. Örgümün ön yüzünde olduğum için bu 3 ilmeğimi düz örgü olarak örüyorum. Örgümün arka yüzünü çeviriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hep aynı işlemleri yapıyoruz. İpim kendimden tarafta. Örgümün arka yüzünde baştaki 3 tane ilmeğimi örmeden şişim alıyorum. Ve haroş olarak devam ediyorum. Bütün ilmeklerimi sonda 3 tane ilmeğim kalana kadar herhangi bir artırma da eksiltme işlemi yapmadan haroşa örgü olarak öreceğim. Şimdi sonda 3 ilmeğe kadar örelim arkadaşlar. Örgümün arka yüzünü sıra sonunda 3 tane ilmeğim kalana kadar haroşa olarak ördüm. İpimi kendimden tarafa alıyorum ve 3 tane ilmeğimi örmeden şişim alıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hep aynı işlemleri yapıyoruz. Şimdi burada ön yüzümüzde ilk iliğimizi açacağız. Daha sonra aynı şekilde devam edeceğiz. Zaten haroşa örgüden oluşuyor. Birçoğumuz biliyoruz. Hem ön yüzü hem arka yüzü haroşa olarak öreceğiz. Başta ve sonda 3 tane ilmeğimiz üzerinde de bir iç çalışması yapacağız. Onu da ayrıntılı bir şekilde gösterdim. Örgümüzün ön yüzünde yine biritimizi devam ettireceğiz. Ne yapıyorduk ön yüzlerimizde? Baştaki 3 tane ilmeğimizi düz örgü olarak örüyorduk. 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. 4. ve 5. ilmeğimi haroş olarak örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Ve haroş olarak devam ediyorum. İlk iliğimizi de açtık arkadaşlar birlikte. Evet arkadaşlar birlikte ilk iliğimizi de açtık. Artık haroşa örgüyle devam edeceğimiz için videoyu gereksiz yere uzatmayacağım. Her ön yüzümüze geldiğimizde eğer kenarlarda birit yapmak istiyorsak baştaki ve sondaki 3 ilmeğimizi düz örgü olarak öreceğiz. Aradaki ilmeklerimizin tamamını da haroşa olarak öreceğiz. Ön yüzlerimizde arkadaşlar ayraçlarımızın sağından ve solundan artışlarımızı yapacağız. Arka yüzlerimizde de baştaki ve sondaki 3 tane ilmeğimizi örmeden ipimiz kendimizden tarafta şişimize alacağız. Ve aradaki ilmeklerimizin tamamını da haroşa örgü olarak öreceğiz. Arka yüzlerde artırma işlemi yok. Sadece ön yüzlerde yapacağız. Artışlarımızı unutmayalım. Birlikte ilk iliğimizi açmıştık. Bundan sonraki iliklerimizi de 12 haroşa sırası arayla açacağız. Arkadaşlar hırkamızda 4 tane düğme kullanacağım. Çünkü orijinali az düğmeli. Yani
Altta bayağı bir mesafe olacak. Eğer dilerseniz 2 tane daha ilik açabilirsiniz ekstra. Ama ben orijinalini çok bozma taraftarı değilim. Sizin tercihinize kalmış. Şimdi robamız 14 santimetre uzunluğa gelene kadar arkadaşlar artışlarımızı yapalım. Ben yine kaç haroşa sırası ördüm, kaç kez artırma işlemi yaptım. Tamamladığımda anlatacağım size. Şimdi ben tamamlayayım arkadaşlar. Daha sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, robamı 14 santimetre uzunluğa gelene kadar artışlarımı aynı şekilde yaparak ördüm. Toplamda 25 kez artırma işlemi yaptım. Şimdi bedenlerde kaç tane ilmeğim var onları da söyleyeyim. Ön bedenimde ayracıma kadar 42 tane ilmeğim var. Ayraç arasında 2 tane ilmeğim var. Kol bedenimde 61 tane ilmeğim var. Ayraç arasında yine 2 tane ilmeğim var. Arka bedenimde ayracıma kadar 76 tane ilmeğim var. Yine ayraç arasında 2 tane ilmeğim var. Diğer kol bedenimde de aynı şekilde 61 tane ilmeğim var. Ayraç arasında 2 tane ilmeğim var. Ve son olarak ön bedenimde diğer tarafta olduğu gibi 42 tane ilmeğim var. Arkadaşlar, ilmek sayılarımızın aynı olması hiçbir anlam ifade etmiyor. Yani buradaki santimetre ölçüsü ölçtüğünüz zaman 14 santimetre değilse arkadaşlar bu olmaz. Onu başta söyleyeyim. Yani mesela 13 santimetre diyelim burası ölçtüğünüz zaman. 14 santimetre olana kadar aynı şekilde artışlarınızı yapmaya devam edin arkadaşlar. Yani eğer buradaki ölçüyü tutturmazsanız hırkayı da lütfen örmeyin. Düzgün bir şey örmek istiyorsanız ilmek sayısı falan lütfen sormayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten iplerinize yazık olur, emeklerinize yazık olur. Ben sizler için söylüyorum. İlmek sayısıyla, sıra sayısıyla örgü örülmez arkadaşlar. İlmek sayısı sadece roba oluştururken en başta hesaplanır. Ondan sonra tamamen ölçüyle devam edilir. Yani sıra sayısıyla, ilmek sayısıyla devam edilmez. Dediğim gibi düzgün sonuçlar elde etmek istiyorsanız, özellikle sipariş alan arkadaşlarım için söylüyorum. Lütfen buradaki santimetre ölçülerini baz alın. Aksi takdirde mahcubiyetler yaşarsınız. Şimdi arkadaşlar beden ayrımlarımızı yapacağız. Bu arada arkadaşlar ikinci iliğimi de açtım ben 12 haroşa sırası sonra. İkinci iliğimi açtıktan sonra da 2, 4, 6, 8, 10 haroşa sırası ördüm. Yine 12 haroşa sıramı tamamladığımda 3. iliğimi de açacağım. Şimdi örgümün ön yüzünde birit ilmeklerimi düz örgü olarak örüyorum. Ve ayracıma kadar ilmeklerimi haroşa olarak öreceğim. Ayracımıza kadar ilmeklerimizi haroşa olarak örelim. Ayracıma kadar ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Ayracımı çıkarıyorum. Ayraç aralarında 2 tane haroşa ilmeğimiz vardı arkadaşlar. Bu 2 ilmeği de ön bedenime dahil ediyorum. 1, 2. Buradaki ayracımı da çıkarıyorum. Arkadaşlar biz şimdi kol bedenlerimizi dikişsiz olarak öreceğimiz için en sona bırakıyoruz. Kol bedenimize ait burada sanıyorum 61 tane ilmeğimiz vardı. Bu ilmeklerimize yardımcı bir aparat alacağım ben. Bu şekilde bir aparatınızın olması gerekmiyor arkadaşlar. Daha önceki videolarımı izlediyseniz bir yün iğnesi yardımıyla farklı renk bir ipin üzerine iğnemin üzerinden ilmeklerimi alıp ipimi bağlıyordum. O şekilde de yapabilirsiniz. Eğer dikişli örecekseniz şu an sadece kol bedenlerinizi öreceksiniz. Buraya kadar ördüm, ayracıma kadar aradaki 2 tane ilmeği ön bedenime dahil ettim. Kol bedenime herhangi bir ilmek dahil etmedim. Yine bu taraftan da etmeyeceksiniz. Sadece dikişli örecek arkadaşlar ön yüzü ve arka yüzü sürekli haroşa örerek kol bedenlerini tamamlayacaklar. Toplam kol altından itibaren 19 santimetre örmeniz gerekiyor arkadaşlar lastikle birlikte. Yani bunun 14 santimetresini haroşa, 5 santimetresini lastik örgü, tek lastik örgü örebilirsiniz. Bu 19 santimetre boyunca da arkadaşlar toplamda 6 ila 8 ilmek eksiltme işlemi yapın. Ben şimdi dikişsiz örgüye geçtiğim zaman kaç haroşa sırası arayla eksiltmelerimi yaptığımı orada yine göstereceğim sizlere. Siz de dikişli örgüde aynı sıralamayla aynı şekilde yapabilirsiniz. Tek farkımız sizler önce kol bedenlerinizi bitireceksiniz. Biz en son öreceğiz kol bedenimizi. Şimdi arkadaşlar ben buradaki ilmeklerime yardımcı aparatımı alayım. Kol bedenime ait ilmeklerimi bu şekilde yardımcı şişimin üzerine alıyorum. Ayracıma kadar alayım arkadaşlar. Ayracımın bulunduğu yere kadar kol bedenime ait ilmeklerimi yardımcı aparatımın üzerine aldım. Aradaki ilmekleri arkadaşlar kol bedenimize dahil etmiyoruz. Bu tarafta olduğu gibi. Buradakileri de arka bedenimize dahil edeceğiz. Arkadaşlar şimdi buraya kadar ne yaptık yine kısaca bir hatırlayalım.
ön bedenimizi haroşa olarak ördük. İki ayrıcımızın arasında bulunan 2 tane ilmeğimizi ön bedenimize dahil edip onları da yine haroşa olarak ördük. Daha sonra kol bedenimize ait ilmeklerimizin tamamını yardımcı aparatımıza aldık. Şimdi ön bedenimizi ve arka bedenimizi birleştireceğiz. Dediğim gibi dikişli örecek arkadaşlarım aynı işlemleri yapacaklar. Yine ön bedenlerini bu şekilde haroşa olarak örecekler. Aradaki 2 tane ilmeği ön bedene dahil edip daha sonra kol bedenlerinin tamamını bitirecekler ve sonra buradan itibaren yaptığımız işlemlerin aynısını tekrarlayacaklar. Şimdi bu taraftaki ayrıcımı da çıkarıyorum. Ayrıç arasındaki 2 tane ilmeğimi de yine haroşa olarak örüyorum. Diğer ayrıcımı da çıkarıyorum. Artık ihtiyacım yok. Ve haroşa örgülerle devam ediyorum. Diğer ayraçlarımın bulunduğu yere kadar öreyim. Evet arkadaşlar, arka bedenime ait ilmeklerimi de ayrıcımın bulunduğu yere kadar haroşa olarak ördüm. Ayrıcımı çıkarıyorum. Ayraç arasındaki 2 tane ilmeğimi arka bedenime dahil edeceğim. Buradaki ayrıcımı da çıkarıyorum. Şimdi yine kol bedenimizin ilmeklerini yardımcı aparatımıza alacağız. Ayraç arasındaki 2 tane ilmeği almıyoruz arkadaşlar. Bu aradaki bulunan ilmeklerimizi alacağız sadece. 61 taneydi galiba. 61 ilmeğimizi az önce olduğu gibi şimimizin üzerine alalım. Evet arkadaşlar, diğer kol bedenime ait ilmeklerimi de yardımcı aparatıma aldım. Bu tarafta da yine ayraç arasında 2 tane ilmeğim var. Bunu da ön bedenime dahil edeceğim. Yani kol bedenlerimize ne sağdan ne soldan ilmek dahil etmedik. Bu tarafta olduğu gibi ilmeklerimizi bedenlere verdik. Şimdi arkadaşlar, dikişli örenler için söylüyorum. Bu defa bu taraftaki kolunuzu, yani arka bedeninizi aynı bizim gibi ördükten sonra kol bedeninizin tamamını öreceksiniz. Daha sonra yine buradan devam edeceksiniz. Şimdi buradaki ilk ayracımı çıkarıyorum. Ayraç arasındaki ilmeklerime 2 tane ilmeğim vardı. Haroşa olarak ördüm. Artık arkadaşlar herhangi bir artırma ya da eksiltme işlemi yapmadan sadece haroşa örgülerle bedenimizi tamamlayacağız. Şimdi sondaki ilmek kalana kadar haroşalarımı öreyim. Sıra sonunda 3 tane ilmeğim kalana kadar haroşa olarak ördüm. Örgümün ön yüzünde olduğum için sondaki 3 ilmeğimi düz örgü olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Yine arka yüzlerimizde aynı şekilde ipimiz kendimizden tarafta. Baştaki 3 tane ilmeğimizi örmeden şişimize alıyoruz. Ve haroşa olarak devam ediyoruz. Arkadaşlar, dediğim gibi artık herhangi bir artırma ya da eksiltme işlemi yok. Baştaki ve sondaki 3 ilmeğimize bir itiş işlemi uygulayacağız. Onun dışında hem ön yüzümüzde hem arka yüzümüzde aradaki ilmeklerimizin tamamını haroşa olarak öreceğiz. Sonda 3 tane ilmeğimiz kalana kadar haroşalarımızı örelim. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimin tamamını sonda 3 ilmeğim kalana kadar haroşa olarak ördüm. Arka yüzümde olduğum için ipi kendimden tarafa alıyorum. Ve sıra sonundaki 3 ilmeği örmeden şişim alıyorum. Gördüğünüz gibi biritlerimizi de aynı şekilde devam ettiriyoruz. Bu arada arkadaşlar, bir kez daha ilik açmayı göstereyim. Daha anlaşılır olsun. Örgümüzün ön yüzünde açıyoruz iliklerimizi. Yine biritimizi ön yüzümüzde düz olarak örüyoruz. Arka yüzlerimizde örmeden alıyoruz. Ön yüzlerimizde de düz örgü olarak örüyoruz. 3 tane ilmeğimiz olarak ördüm. 4. ve 5. ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Bir doluyorum. Ve 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Haroşa olarak devam ediyorum. Evet arkadaşlar, artık örgümüze sadece haroşa olarak devam edeceğiz. Yine baştaki ve sondaki 3 ilmeğimizi birit olarak örgümüz boyunca devam ettireceğiz. Ön yüzlerimizde ne yapıyorduk arkadaşlar? Baştaki ve sondaki 3 ilmeğimizi düz örgü olarak örüyorduk. Örgümüzün arka yüzlerinde de baştaki ve sondaki 3 ilmeğimizi örmeden alıyorduk. Yani bu şekilde devam edeceğiz. Herhangi bir artırma da eksiltme işlemi yok aralarda. Önlerde de haroşa, arkalarda da haroşa olarak öreceğiz. Ben toplamda 12 haroşa sırası arayla 4 tane ilik açacağım. Sizler dilerseniz 5 ya da 6 tane de ilik açabilirsiniz. Bu tamamen tercihinize bağlı. Ben orijinalini çok bozmak istemediğim için 4 tane ilik açacağım. Kol altından itibaren 16 cm uzunluğa gelene kadar bu şekilde örelim arkadaşlar. Daha sonra birlikte devam edelim.
Evet arkadaşlar, beden örgümü kol altından itibaren 16 santimetre uzunluğa gelene kadar haroşa olarak ördüm. Toplamda 4 tane ilik açtım. Son iliğimden sonra da 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. 19 sıra haroşa olarak ördüm. Şimdi bu sıramızda kesim işlemi yapacağız. Kesim işlemimizi de tamamladığımızda lastik örgümüze geçeceğiz arkadaşlar. Kenar biritimizi lastik örgümüz boyunca da devam ettireceğiz. Yani örgümüz bitene kadar devam edecek. Örgümün ön yüzünde olduğum için 3 tane ilmeğimi düz örgü olarak ördüm. Şimdi sayıyorum arkadaşlar. 19 tane ilmeğimi haroşa olarak öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Artık 18 ilmek arayla kesimlerimi yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Tekrar 2 tane ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. 18 tane ilmeğimi haroşa olarak öreceğim. 2 ilmeğimi birlikte alarak keseceğim. Sona yakın bir yere kadar öreyim. Sıra sonunda 3 tane ilmeğim kalana kadar 18 ilmek arayla toplam 6 kez kesme işlemi yaptım. Son kesimimden sonra kalan ilmeklerimi sonda 3 ilmeğim kalana kadar haroşa olarak ördüm. Sondaki 3 ilmeğimi de örgümün ön yüzünde olduğum için yine düz örgü olarak örüyorum. Artık kesme işlemi yapmayacağız arkadaşlar. Mevcut ilmek sayımızla devam edeceğiz. Şimdi örgümüzün arka yüzünü haroşa olarak öreceğiz. Ön yüzümüze geçtiğimizde de tekli lastik örgümüze başlayacağız. Örgümün arka yüzüne yine birit ilmeklerimi örmeden aldım. Ve sonda 3 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimin tamamını haroşa örgü olarak öreceğim. Sonda 3 ilmeğimize kadar örelim arkadaşlar. Sıra sonunda 3 tane ilmeğim kalana kadar örgümün arka yüzünde ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Yine ipi kendimden tarafa alıyorum. Ve sondaki 3 ilmeğimi örmeden şişim alıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Lastik örgümüzde de dediğim gibi biritimizi devam ettireceğiz. Ön yüzlerimizde baştaki 3 tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz yine ve bir ters ilmekle başlıyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak devam ediyoruz. Yani klasik tekli lastik örüyoruz. Sonda 3 ilmeğimiz kalana kadar örelim. Sıra sonunda 3 tane ilmeğim kalana kadar bir ters bir düz klasik lastik örgü olarak ördüm. Ön yüzümde olduğum için sondaki 3 ilmeğimi yine düz örgü olarak örüyorum. Tekli lastik örgüyü birçoğumuz biliyoruz arkadaşlar. Örgümün arka yüzündeyim. Yine baştaki 3 tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Hem ön yüzümüzde hem arka yüzümüzde düzleri düz öreceğiz. Tersleri ters örgü olarak öreceğiz. Kenar biritlerimizi yine aynı şekilde devam ettireceğiz. Şimdi arkadaşlar lastik örgümüzü 5 santimetreye tamamlayalım. Daha sonra kesim işlemlerimizi birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, lastik örgümü 5 santimetre uzunluğa gelene kadar ördüm. Şimdi örerek kesme tekniğiyle ilmeklerimizi keseceğiz. Bakın yine biritimi yaptığım için ipim 4. ilmeğimin arkasında. Şimdi ilk olarak baştaki 3 tane ilmeğimi keseceğim arkadaşlar. 3 ilmeğime girdim. Ve 3 ilmeğimi birlikte alarak düz olarak ördüm. Yani kesme işlemi yaptım. Yanındaki ilmeğim ters. Artık lastik ilmeklerime geçtim. Ters olarak örüyorum. Arkadaki ilmeğimi öndeki ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Buradaki ilmeğim düz. Düz olarak örüyorum. Arkadaki ilmeğimi öndeki ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Tersi ters örüyorum arkadaşlar. Daha sonra arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Düzü düz örüyorum. Tekrar arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tersi ters örüyorum. Arkadaki ilmeğimi atlattım. Düzü düz örüyorum.
Yine arkadaki ilmeği atlatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar kesimimizi yapacağız. Kesimlerimizi tamamlayalım. Daha sonra kol bedenimizle devam edelim. Evet arkadaşlar, lastik örgümün kapatma işlemini yaptım. Şimdi kol bedenimizle devam edeceğiz. Aparatımda beklettiğim ilmeklerimin tamamını şişimin üzerine topladım. Şimdi buradan ilmek çıkaracağız. Şimdi buradan 3 tane ilmek alacağız arkadaşlar. Dikişli ören arkadaşlarımız bu işlemi yapamayacaklar. Çünkü böyle bir alanları yok. Üç tane ilmek alacağım. 1, 2 ve 3. Şimdi ilk kesimimizden önce 4 diş haroşa öreceğiz. Dönerek yapılan örgüde haroşa biliyorsunuz bir sıra düz, bir sıra ters olarak örülüyor. Şimdi sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Bir sonraki sıramda da ters örgü olarak öreceğim. Daha önce birçok kez göstermiştim arkadaşlar. Dört diş haroşamızı tamamlayalım. Daha sonra ilk kesim işlemimizi birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, 4 diş haroşamı tamamladım. Şimdi kesim işlemimizi yapacağız. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Sıra sonunda 3 tane ilmeğim kaldığında yine orada da aynı şekilde bir kesim yapacağım. Dikişli ören arkadaşlarımız da kesimlerini aynı şekilde yapacaklar. Kol altından sonra 4 diş haroşa öreceksiniz. Daha sonra baştan ikinci ve üçüncü ilmeği birlikte alarak keseceksiniz. Yine sondan da 3 tane ilmek kaldığında 2 tanesini kesip sondaki ilmeğinizi öreceksiniz. Bundan sonraki kesimlerimizi de 6 haroşa sırası arayla yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi haroşa örgü bir sıra dönerek yapılan örgüde bir sıra tam tur düz, bir sıra tam tur ters, bir sıra tam tur düz, bir sıra tam tur ters, o şekilde devam edecek. Sonda 3'e kadar öreyim arkadaşlar. Sonda 3 ilmeğim kalana kadar haroşa olarak ördüm. 2 tane ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Sondaki ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, 4 haroşa sırası ördük ve birlikte ilk kesim işlemimizi yaptık. Artık kesimin anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Şimdi kol altından itibaren 14 cm uzunluğa gelene kadar haroşalarımızı öreceğiz. Bundan sonraki kesimlerimizi de 6 haroşa sırası arayla yapacağız. Ta ki şişimizde 56 ilmeğimiz kalana kadar. En son kesimlerimizi tamamladık. Şişimizde 56 ilmeğimiz var. Ölçümüzü tamamlamak için herhangi bir artırma eksiltme işlemi yapmadan haroşa olarak ölçümüze kadar devam edeceğiz. Sonra lastik bölümünde de kesme işlemi yapacağız arkadaşlar. Şimdi ölçümüzü tamamlayalım. Kesim işlemlerimizi birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, kol bedenimi kol altından itibaren 14 cm uzunluğa gelene kadar haroşa olarak ördüm. Şimdi beden örgümüzde olduğu gibi kesim işlemlerimiz olacak. Daha sonra 5 cm klasik bir ters bir düz lastik örgü olarak örüp ilmeklerimizi beden örgümüzdeki gibi örerek kesme tekniğiyle keseceğiz. Şimdi arkadaşlar, lastik bölümüne geçmeden önceki eksiltmelerimizi birlikte yapalım. Kol bedenlerini dikişli olarak ören arkadaşlarımız da kesimlerini yine aynı şekilde yapacaklar. Kol altından itibaren 14 cm uzunluğa gelene kadar haroşalarını ördükten sonra ön yüzlerinde baştan 7 tane ilmeklerini haroşa olarak örecekler. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ilmeğimi haroşa olarak ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Bundan sonraki kesimlerimizi arkadaşlar 6 ilmek örerek yapacağız. 1, 2, 3, 4,
5, 6. 6 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Arkadaşlar kesimlerimizi sıra sonuna kadar bu şekilde yapacağız. 6 tane ilmeğimizi haroşa olarak öreceğiz. 2 tane ilmeğimizi birlikte alarak keseceğiz. En son kesimimizi yaptıktan sonra da sonda 7 tane ilmeğimiz kalacak. O ilmeklerimizi de haroşa olarak öreceğiz. Dikişsiz ören arkadaşlarım kesim işlemlerini tamamladıktan sonra bir turda ters örgü örecekler. Dikişli ören arkadaşlarımız da kesimlerini tamamladıktan sonra arka sıralarını da yine haroşa olarak örüp ön yüzlerine gelecekler. Daha sonra bir ters bir düz klasik lastik örgü yapacağız 5 cm uzunluğunda. Sonra arkadaşlar beden örgümüzde olduğu gibi ilmeklerimizi örerek kesme tekniğiyle keseceğiz. Şimdi kol bedenlerimizi tamamlayalım, daha sonra kapüşonumuzla devam edelim. Evet arkadaşlar, iki kol bedenimi de aynı şekilde örerek tamamladım. Şimdi kapüşonumuzla devam edeceğiz. Hırkamıza 90 ilmekle başlamıştık. Şimdi bu şekilde arkadaşlar uca kadar toplam 90 tane ilmek toplayacağız. Şişle zorlanıyorsanız tığ yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Tığınızla ilmeğinizi alıp şişinizin üzerine aktarabilirsiniz. İpimi aldım. Her gözenekten bir tane ilmek alacağım arkadaşlar. Alt tarafta 90 tane ilmeğimiz var. Şişimize de 90 tane ilmek toplayacağız. O yüzden atlama yaparsanız eksik olur. Ya da bir tane gözenekten 2 tane ilmek alırsanız bu defa ilmek sayınız fazla olur. O yüzden her gözenekten bir tane ilmek almaya özen gösterin. Birit ilmeklerimden de alıyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi toplayacağız 90 tane. Biritimiz yine devam edecek. Kapüşonumuz boyunca da. Bu şekilde her gözeneğe batıp bir tane ilmek alıyorum. 90 tane ilmeğimizi bu şekilde toplayalım. Biritime devam edeceğim için arka yüzümde baştaki 3 tane ilmeğimi ipim kendimden tarafta yine örmeden şımalıyorum ve haroşa olarak devam ediyorum. Ön yüzümüze geldiğimizde artırma işlemlerimiz olacak arkadaşlar. Kapüşonumuz da yine haroşa örgüden oluşacak. Şimdi sonda 3 tane ilmeğimiz kalana kadar örgümüzün arka yüzünde ilmeklerimizi haroşa olarak örelim. Sıra sonunda 3 tane ilmeğim kalana kadar örgümün arka yüzünde ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Sondaki 3 ilmeğimi örmeden şımalıyorum. Arkadaşlar baştan 39 tane ilmeğimi saydım. Yanına bir ayraç taktım. Arada 12 tane ilmeğim var. 12 ilmeğimin sonuna da bir ayraç taktım. Ve bu tarafta da yine sıra sonuna kadar 39 tane ilmeğim var. Artışlarımızı bu ayraçlarımızın kenarlarından yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir kereye mahsus göstereceğim. Sonraki artışlarımızı da yine aynı şekilde yapacağız. Örgümün ön yüzünde olduğum için birit ilmeklerimi düz örgü olarak örüyorum. Birit ilmeklerim dahil arkadaşlar. 39 ilmeğimi örerek ayracıma kadar geleceğim. Şimdi haroşa olarak devam ediyorum ayracıma kadar. Dediğim gibi birit ilmeklerimiz dahil toplam 39 tane ilmek örüyoruz. ...39 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Bir artış yapıyorum. Ayracımı bu tarafa alıyorum. Aradaki 12 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Bu arada hep 12 tane ilmeğimiz olacak arkadaşlar. Hem sağından hem de solundan bu 12 ilmeğin artış yapacağız. Arkadaşlar ayraç mutlaka kullanın. Artış yapacağınız yerleri karıştırmazsınız. İki ayraç arasındaki 12 tane ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Ayracımı bu tarafa aldım. Bir artış da buradan yapıyorum. Ve haroşa olarak
devam ediyorum. Yine ön yüzümde olduğum için sondaki 3 tane ilmeğimi düz örgü olarak öreceğim. Sona kadar örelim. Evet arkadaşlar, sıra sonunda 3 tane ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Ön yüzümde olduğum için sondaki 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Artırma işleminin anlaşılır olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sadece örgümüzün ön yüzünde yapacağız artışlarımızı. Bu iki ayraç arasındaki 12 tane ilmeğin sağından ve solundan yapacağız. Arka yüzlerimizde herhangi bir artırma da eksiltme işlemi yok. Yine kenar bilitlerimiz kapüşonumuz bitene kadar devam edecek. Aradaki ilmeklerimiz hem ön yüzde hem arka yüzde haroşa olarak örülecek. Dediğim gibi her ön yüzümüze geldiğimizde de bu iki ayracımızın sağından ve solundan artışlarımızı yapacağız. Şişimizde 98 tane ilmeğimiz olana kadar arkadaşlar artışlar devam edecek. 98 tane ilmeğimiz olduktan sonra da artık artırma ya da eksiltme işlemi yapmayacağız. Kenar bilitlerimizi öreceğiz. Aradaki ilmeklerimizi de hem ön yüzde hem arka yüzde haroşa olarak devam ettireceğiz. Şimdi arkadaşlar 20 santimetre uzunluğa gelene kadar örelim. Daha sonra kapatma işlemimizi birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, kapüşonumu 20 santimetre uzunluğa gelene kadar haroşa olarak ördüm. Şimdi kapatma işlemimizi yapacağız. Kapüşonumuzun orta noktasına kadar arkadaşlar örgümüzün ön yüzünde yine ilmeklerimizi haroşa olarak öreceğiz. 98 tane ilmeğimiz vardı. Yani 49 tanesini haroşa olarak örüyoruz. Baştan 3 tanesini de sayıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Arkadaşlar 49 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Örgümün ön yüzü içeride kalacak şekilde katlıyorum. 49 bu tarafta, 49 da diğer tarafta ilmeğimiz var. İster tığla ister şişle yapabilirsiniz bu işlemi. Bakın 2 ilmeğime giriyorum ve kaydırıyorum. Bir buna girdim, bir buna, 3 ilmeğimden geçtim. Bir buna girdim, bir buna. Bu şekilde kapatma işlemimizi yapacağız. Tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapüşonumun kapatma işlemini tamamladım. Şimdi cebimizle devam edeceğiz. Şişime 24 ilmek atarak başladım ve herhangi bir artırma da eksiltme işlemi yapmadan bu 24 ilmeğimi 18 haroşa sırası ördüm. Daha sonra ilmeklerimi ikişer ikişer alarak kestim. İpimi de biraz uzun bıraktım arkadaşlar. Daha sonra üç kenardan cebimi hırkama diktim. Şimdi kapak çalışmamızı yapacağız. İpimi hırkamın arka yüzüne sabitledim. Şimdi cebimin üzerindeki ilk haroşa sırası değil, ikinci haroşa sırasından 24 tane ilmek toplayacağım. Çünkü cebime 24 tane ilmekle örmüştüm. Tam üstünden topluyoruz arkadaşlar. Yani cebimizle aynı hizada olacak topladığımız ilmekler. Bu şekilde haroşa dişlere girerek ilmeklerimi şişimin üzerine alıyorum. ...24 tane ilmeğimizi bu şekilde toplayalım. Şişimin üzerine 24 ilmeğimi topladım. Şimdi arkadaşlar yine baştaki ve sondaki 3 tane ilmeğimizi birit olarak öreceğiz ama farklı şekilde öreceğiz. O yüzden lütfen iyi izleyin. Çünkü aynı işlemleri tekrarlayacağız. İpimi kendimden tarafa alıyorum. Baştaki 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 3 tane ilmeğimi ters olarak ördüm ve sonda 3 ilmeğim kalana kadar haroşa olarak devam ediyorum. Sıra sonunda 3 tane ilmeğim kaldı. İpi kendimden tarafa alıyorum. 3 ilmeğimi örmeden şişim alıyorum. Dönüyorum. Kapağımızın kapanan üst kısmında arkadaşlar baştaki ve sondaki 3 ilmeğimiz düz örgü olarak görünecek. Şimdi örmeden aldığım ilmeklerimi bu sıramda düz örgü olarak örüyorum. Ve haroşa olarak devam ediyorum.
Sonda 3 ilmeğim kalana kadar haroşa örüyorum. Sıra sonunda 3 tane ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Bu defa ipim arka tarafta arkadaşlar. Sondaki 3 tane ilmeğimi örmeden şişim alıyorum. Dönüyorum. Yine birinci sırada yaptıklarımı yapacağım. 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burası bizim kapağımızın iç kısmı. Yani kapandıktan sonra içeride kalan kısım. Başlangıçtaki 3 tane ilmeğimizi ters olarak ördük. Ve sonda 3 ilmeğimiz kalana kadar yine haroşa olarak örüyoruz. Sıra sonunda 3 tane ilmeğim kaldı. İpi kendimden tarafa alıyorum. Ve sondaki 3 ilmeğimi örmeden şişim alıyorum. Dönüyorum. Baştan 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. Şimdi yine sonda 3 tane ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. Hep aynı şekilde devam edeceğiz. Bir sıra daha göstereceğim arkadaşlar. Sıra sonunda 3 tane ilmeğimin bulunduğu yere kadar geldim. Bakın ipim yine arka tarafta. Sondaki 3 tane düz ilmeğimi örmeden şişim alıyorum. İpimiz sona geldiğimizde arkada oluyor. Dönüyoruz kapağımızın iç kısmına. Örmeden aldığımız ilmeklerimizi ters örgü olarak örüyoruz. Ve sonda 3 ilmeğimiz kalana kadar haroşa olarak devam ediyoruz. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Sıra sonunda 3 tane ters ilmeğim kaldı. İpi kendimden tarafa alıyorum. Ve bu 3 ilmeğimi örmeden şişim alıyorum. Dönüyorum. Örmeden aldığım 3 ilmeğimi bu sıramda düz örgü olarak örüyorum. Ve yine sonda 3 ilmeğim kalana kadar haroşa olarak devam ediyorum. Sıra sonunda 3 tane düz ilmeğim var. İpim arka tarafta. Bu 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arkadaşlar bu şekilde devam edeceğiz. Birlikte 3 haroşa sırası ördük. Şimdi haroşa sıramızı 8'e tamamlayalım. Daha sonra kesim işlemlerimizi birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, haroşa sıramı 8'e tamamladım. Şimdi kesim işlemimizi yapacağız. Kesim yaparken de aynı zamanda biritimizi döneceğiz. Bütünlük olması için. Şimdi arkadaşlar baştan 2 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3. ve 4. ilmeğimi, 3. ilmeğim buradaki 3. düz ilmeğim arkadaşlar. Bu 2 ilmeği birlikte alarak kesiyorum. Tekrar 3 tane ilmeğimi şişim alıyorum. Bakın ipim 3. ilmeğimin arkasında. Şimdi yine 2 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3. ve 4. ilmeğimi birlikte alarak düz olarak kesiyorum. 3 tane ilmeğimi şişim aldım. Baştan 2 tanesini düz olarak örüyorum. 3. ve 4.'yü birlikte alarak kesiyorum. Tekrar 3 tane ilmeğimi şişim alıyorum. 2 tanesini düz olarak örüyorum. 3. ve 4.'yü birlikte alarak kesiyorum. Daha önce arkadaşlar bu çalışmayı birçok kez yapmıştık. Birkaç kez daha göstereyim.
Bakın 3 tane ilmeğimi şişime alıyorum. İpim 3. ilmeğimin arkasında. Baştan 2 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3. ve 4. ilmeğimi birlikte alarak düz olarak kesiyorum. İlmeklerimi şişime alıyorum. Baştan 2 tanesini düz olarak örüyorum. 3. ve 4.'yü birlikte alarak kesiyorum. Kesimimizi bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, cep kapağımızın kesim işlemini tamamladım. Orta noktasına bir tane de düğme diktim. Şimdi kulağımızla devam edeceğiz. Arkadaşlar, zamanınızı almamak için ben parçamı hazırladım. Şişime 26 ilmek atarak başladım ve 19 haroşa sırası ördüm. Daha sonra ilmeklerimi ikişer ikişer alarak kestim ve ipimi bu şekilde biraz uzun bıraktım. Şimdi katlıyoruz. Bu şekilde dikeceğiz. Hep aynı yönden dikiyoruz. Dikişinizin muntazam olması önemli değil arkadaşlar. Tüm dikişlerimiz alt tarafta kalacak. Bu şekilde aynı yönden girip karşı taraftan çıkıyorum. Sona kadar dikelim. Evet arkadaşlar, kulağımı diktim. Şimdi bu şekilde katlayacağım. Bakın ortası, parmaklarınızla bu şekilde bastırıp kenarları bu şekilde tutuyoruz. Yani görüntümüz bu olacak arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Bu şekilde iğnemiz tüm katlardan geçecek şekilde karşı tarafa geçiyoruz. Bir buradan bir buradan aynı şekilde dikiş yapacağız arkadaşlar. Sona kadar dikelim. Evet arkadaşlar, kulağımın dikim işlemini tamamladım. Kapşonumuzu birleştirdiğimiz orta noktanın sağından ve solundan 4 haroşa sırası sayıyoruz. 5. haroşa sırasından itibaren kulağımızı dikeceğiz. Yine burayı katlayarak kullanacaksanız arkadaşlar 2 parmak yukarıya da kulağınızı monte edebilirsiniz. Yani onu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde katlayarak kullanacağım için yaklaşık 2 parmak yukarıya diktim. Şimdi diğerini de dikeyim arkadaşlar. Daha sonra hırkamın son haliyle geleyim. Evet arkadaşlar, hırkamız son haliyle hazır. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.